Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Nigimin ripengrang, da·o anga ia Centrio Mall-ona re·bara. Nigimin ai uano scooty park ka·emingna re·baengjok. Nigimin ia angni mikkangon Centrio Mall. Shopping ka·na mingsa minggni bosturangko ra·na nanganigimin roram joljol ba·e ian re·baenga. Mijal minni salde gusuna soldi daka. Gusu soldi dakemingna fever ong·anan ong·katja manderangni Diwali manioba. Nigimin da·alsa ian mall-ona re·baskaenga. Ian nikatenga Centrio Mall ripengrang. Unigimin ian da·o Centrio Mall-o shopping ka·gen ripengrang. Ian mall mikkangni rama ripengrang. Angni nokonide minit 5 scooty re·baon sokaia. Nikemingna mall mansara ia. Ian da·o anga mall-chi napangengjok. What we doing? Are we stepping out? Life's been too hard, we gon' make it count. I ain't mad at the world, I'm just living life. And if I Ian napengjok ripengrang Centrio Mall-o Diwali-na decoration ian nibo. Angade gusu soldi dakemna fever ong·e roa, ong·katan ong·katja salgnide nokoni. Manderangde Mussoorie-chi nina re·angtoka Diwali boma so·arangko. Ian bang·e shopping ka·rade nangade nangja, indiba mingsa minggni bosturangko nangenga, nangchongmotgiparangko. Una rojol ba·enga. Da·alde ian Diwaliba matchotemingna manderangba komijok. Mijal minni salrangode gakkeatenggenchim iano. Ian kosakchi doangenga. First floor-ona dobajok anga. Iara Angel Wings ba sa·greni grangrang iano photo ka·na taria aro manderang iano photo ka·tokenga. Nigenbana ia anga first floor-ona dobaha da·ode, ia ka·machiko niataibo. Ian da·ode anga third floor-ona gadobaskajok, ia niataibo. Gimikde ia kosakbatgipa gadangode fifth floor-ona donga. Ian fourth floor-ode ian food court ong·ajokona. Ia third floor-o niataibo. Ia blanket niengachim anga, ding·an ding·joa ineming ra·srangjaenga. Kombol ra·nase re·barachim. Dakemingna ua ground floor-o dongachim, andake kombolrang habijabi palgiparang chipa daka, nikemingna ianiko niengachim, iara kombol naman dongja. Ding·an ding·joa inemingna ia kitchen set-rangko niroengjok. Plate-rangkoba ra·na nanganigimin. Ia lunch ka·na dobaenga ian Dehradun Social. Ia fifth floor-koba pijok. Ia fifth floor-ona sokbajok bongagipa gadangona, nigenbana da·o anga shopping ka·na skang lunch ka·na re·bachenga. Ian Ministry of Sound. Iano rooftop restaurant donga, kosako donga, skangni re·bae nina ska, re·bakuja, da·osa re·baenga anga. Nikeming ian da·ode anga napjok restaurant ning·ao, nikeming ian ning·ao. Nikemingna a·palo dakgipade ian rooftop manchide ai uachisa, ian niataibo nitoade nitobea iaba. Ianode ning·ao cha·na gita man·gen, indiba angade ia rooftop-o ia a·palchi nigamesa cha·na am·enga, nikemingna ian rooftop restaurant, ian Ministry of Sound, Dehradun. Nikemingna ianon party-rangba, club party-rangba ong·atronga. Nikemingna iarangara kitchen dake taria niatbo. Nitobea nitoade skangonin re·bana ska, ia nibo DJ party-rangode ianon DJ dona. Nikemingna ian nitoa. Skangni re·bana skade ska, da·osa re·bakamenga anga. Ian rooftop restaurant. Nikemingna ian Centrio Mall-ni fifth floor-o donga kosakbatgipao. Aro niataibo ripengrang ia ka·machi ian rama, main road, ian Centrio Mall-oni. Aro ian Dehraduno chubatsranggipa ian rooftop restaurant ong·a. Maina Dehradunode indita building chua bang·ja. Building chuan dongja Mumbaiko toede. Nikemingna ian Dehradun city-ko nikatenga ripengrang. Nikeming ian Centrio Mall-ni rooftop restaurant. Friday night, it's a Friday night. Ain't no telling where we headed, it's a vibe night. Baring belatkoba nibo pul dake decoration dake ge·pilenga, ianikon ake song·atjolna man·aigen. Ia noksikchi re·bara ia, nigenbana ia statue ge·sa donga. Just gon' ring up the price. Ain't been out in a minute. Good to finally get out. I'ma dance till my feet hurt. Body move like reverse. Do it like it's rehearsed. Sun 'em like they rebirth. And tada, ian angni mocktail sokbajok, Beach Colada, nigenba ia rooftop restaurant-o lunch ka·enga. Shopping manchakode tangosa ka·enok, okriana cha·chengengjok. Nikeming iara dimsum sokbajok, ia dimsum aro momo daka, momode ong·srangja. Ian veg dim sum, unigimin ia sauce-rang baksa nonge cha·gen ia dim sum-ko. Unigimin ian da·o anga sauce-rang ming nongatengjok, aro nongateming anga iako da·o ian cha·atengjok. Unigimin iani damara 485 without GST, GST gri. Unigimin ian anga da·o angni mocktail-koba Beach Colada-ko ring·atengjok. Vibing thing, vibing thing, a vibing thing. It's a Friday night, a vibing thing. Vibing thing, a vibing thing. It's a vibing thing. It's a Friday night, a vibing thing. It's a vibing thing, vibing thing, a Friday night, a vibing thing. It's a Friday night, it's a Friday night. Ia ge·gipin dim sum iara crispy prawns ba sagalni na·tikming crispy prawns-ko, unigimin ian anga da·o crispy prawns dim sum-ko cha·atna am·engjok. Ia momo daka, indiba momode ong·srangja. Momoara rakkala, iara namdakpile nom·a. Unigimin iako anga da·ate cha·atengjok. Ia crispy prawns-ni damara 495. Unigimin toade toa ripengrang. Angade da·alde bang·e rokkrijanigimin ia dim sum-rarako cha·e roenga. Unigimin ia Beach Colada-ni damara 365 ma ritapachim, anga name gisik ra·jangjok. Indiba 345 ma 65, GST gri. Unigimin anga ian da·o crispy prawns-ko cha·enga ripengrang, sauce-rangko nonge. What we doing? Are we stepping out? Life's been too hard. We gon' make it count. Lunch ka·a matchoteming anga ong·onbajok ripengrang, ia fourth floor-ona, ia fourth floor-ode ian food court ba cha·ani palgiparara. Plate dongjan anga ia plate-ko ra·engjok, mijanin ra·ade ra·at namjajok. Gym re·na ia water bottle-koba anga ra·enga. Iakoba ge·sa ra·engjok. Ian plate-rangko ra·na ra·enga anga ianiko. Ian shopping ka·a, shopping bag, plate-rang ong·emingna jria. Tell her where we headed, it's a vibe night. Where you wanna go, what you wanna do? Blow it back. Ia hoodie, Rare Rabbit-ni hoodie. Aro ia joggers-ko anga try ka·e nienga. Iako ra·angna am·enga. Mija hoodie kingsakora ba·ra dam·chipe galemingna nosto ong·ajok inggnian, unigimin da·o iako ia Rare Rabbit-ni hoodie-ko aro ia joggers-ko ra·angenga. Ia hoodie-ni damara 4499. Unigimin ia joggers-ni damara 3699. Ra·angenga ia kinggniko. Shopping ka·a matchoteming iano coffee ring·enga Starbucks-o. It's a Friday night, it's a Friday night. Ain't no telling where we headed, it's a vibe night. Where you wanna go, what you wanna do? Blow it back, kinda in a spinning move. Where you wanna go, what you wanna do? Blow it back, kinda in a spinning move. Ian angni scooty-o nibo ripengrang angade. Ian mongsongbate kombolko ra·na nanga, aro ia kitchen set-koba piris, plate-rangko ra·na nanga, una re·bapa kombolkode man·jajok. Unigimin iarangko ra·e bon·atengjok. Ian ripengrang da·si jeonin a·bachenga, urinan sokpiljok, ia angni scooty dongipaoni. Unigimin ian da·alni shopping aro ian da·alni video ripengrang. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitelbea, and bye bye. See you on the next video, and love you all.